Хулари ӑмӑр хӑйсен илемне ҫухатнӑ хӳмесене, хапхасене тӗрлӗ тӗссемпе ӳкерсе ҫӗнӗ сӑн кӗртме пулать. Нумаях пулмасть Шупашкар хулин пӗр пысӑк суту-илӳ ҫурчӗ умӗнче ҫак мелпе ӳкернӗ Нарспи сӑнарӗ пире савӑнтарма пуҫларӗ. Мӗн хавхалантарнӑ-ха ӳнерҫе? Маргарита Мельникова тӗпчерӗ. Суту-илӳ ҫурчӗпе юнашар утнӑ май ҫак илеме асӑрхаман ҫын ҫук та пулӗ. Вӑл тӳрех кӑмӑл-туйӑма ҫӗклет, хӑй патне илӗртет. Аслисем те, ачасем те кунта сӑн ӳкерӗнме васкаҫҫӗ. Кашни йӑрӑма, кашни эреше тӑрӑшса ӳкерни тӳрех курӑнать. Кашни тӗс хӑйӗн вырӑнӗнче. Ҫак илеме пысӑк ӳкерчӗке ҫын патне илсе ҫитерес тесе ӳнерҫӗ чылай вӑхӑт хушши тӑрӑшни сисӗнет. Нарспи сӑнарне пӗлмен ҫын ҫук та пулӗ. Шӑпах ҫавӑнпа Ксения Кокель ҫамрӑк художник унӑн сӑнарне хальхи ӳнер мелӗпе усӑ курса Шупашкар хулине тепӗр илемлӗ вырӑн парнеленӗ те. Павел Сизов иллюстрацине тӗпе хунӑ вӑл. Малтанах хӑй шухӑшне Таврида фестивальте пӗлтернӗ. Унта 100 000 тенкӗ грант выляса илнӗ. Грант ҫӗнсе килсен вара ӗҫ кӑл-кал вӗресе тӑнӑ. Йывӑрлӑхсемпе тӗл пулнӑ пулсан та Ксения алӑ усман. Ахальтен мар. Вӑл Алексей Кокель паллӑ ӳнерҫӗн кӗҫӗн мӑнукӗ пулнӑран пултарулӑх тӗнчипе ачаранах паллашнӑскер йывӑрлӑхсене парӑнма хӑнӑхман. Нарспи манӑн юратнӑ сӑнар. Тата Константин Иванов манӑн юратнӑ поэчӗ, чӑваш поэчӗ. Ҫавӑнпа Нарспи сӑнарне суйларӑм. Эпӗ пӗчӗк чухне ӳкерме юратнӑ. Манӑн анне художник. Чӑвашлӑх темипе ӳкерес шухӑш пур. Картинсем ӳкерес килет. Тата чӑвашлӑхпа ҫыхӑннӑ стрит-арт ӳкерес килет. Ксения хӑйӗн умне пысӑк тӗллевсем лартать. Педагогика университетӗнче ӳнер факультетӗнче ӑс пухнӑран диплом ӗҫне хатӗрлет. 3 метр тӑрӑшшӗ картина ҫырать. Алла вӑл художник-живописец специальноҫе илӗ. Ӗҫлемелли хальлӗхе нумай. Ҫитес вӑхӑтра ҫамрӑк художник Тани Юн сӑнарне хӳме ҫине куҫарас шухӑшлӑ. Ӗҫ пуҫланнӑ ӗнтӗ. Ҫитес вӑхӑтра хулара пурӑнакансем ҫак ӳкерчӗке те асӑрхама пултарӗҫ. Чӑваш халӑх юмахӗсене никӗсе хурса ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ урам картинисем ҫырма ӗмӗтленет художник. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Спиридонов.